shebe menako ya hawe April hantle ke metsotso le 10 e fureletse ra ke yona ke hao ke ora ya borobonga a kena ngwana moshimana a kena khabo mokhatla ke Lefa Pheto ke khabo ke mokhatla ke motho wa pilana ke ngwana le mongto a mosimana mmalefa ke sponono sa Lefa Pheto khatleng ke namela setlhare ke je boreko ke le Putin la khwazela padi ya mathula ke maka ditaba ke mo supa tsela ke mo etapele a shewe khatleng ke namela setlhare ke je boreko ke le Putin la khwazela padi ya mathula a bishop to ease sponono sa Lefa Pheto apa ngwana Akemelebo Alex Auditor General Kanoka Hagiale Hupula Go Station ke Thetha FM 100.6 Lefa Pheto Ntumela ke kena busumbo na ke tla ke Africa Arme metson lo tlo jale kae o fitela bana o fitela hora tlebela shimela metsumme le ibile le beke jwang he wena wa ba dumella ba o sitis la ba dumella ba o ferkai a tja botsa no ke mpa ke botsa fe chela Era ke kena se le moyeng ke bue mantsha ai bo kila sheba phofole ba bitsang tau ha etle morao ha dikatse ntse di etsa lerata ka morayo o bane ya itse ba re high leveleng ya tso wa mfuma ebe wena o ntso ba hetla o batlana leng ho ebe o ntso ikutisa bohloko batlana le ngwana hantle bophelong ba ha tloela dikatse di honothe ka mora tloela dikatse di bebenye melomo ka mora o tau wena o sebata ntho e kgolo ntho e diphakapha tloela dikatse ne di bue ntate wena le lala o tswelle pele ba kanna ba re ha o so fitli ba kanna ba re ha o so nyalo le fetwa ba kanna ba tseisa ka kotsi ya for now empa wena wa tseba mo ya ntinga ke o tau smart we o bona tau tsama ntse iketlile ntate snanta borna ke bo mama tlanka morayo arna taborna ke bo mama tlanka mora afma arna taba ke bo mama tlamba ntse ba bua ka mora rona sere se chomfela re ba buang ha ba bu afma ba o sebe mpero na re bona a pele re ele shimela metsumene le sekotho metsotso hantle ka mrohara robo le sebata sa ready He's too good. Evan Twi. Lefa Pheto. I love him. Lefa Pheto. Aketseba ba mametseka maranrang. Akabo Freestyle gona ba mamis. Lanthe matele. Chi. Mo bidia metsela sing fura le tsora ka borobonga. Ya matantantwa. Ai akeletsa binela ka ba ka opola kae ka.
le montsele tse pedi tse tharo tse fetile ile ra wa tla gender cheza ai azimejala le fautla makwebe twa kino yane telele ntwentwele Bishop Wale 2 uka ai erekeri WhatsApp cheza athi mona mfundisi wami kuzandi apha Everton athi ndikumale mamele till the last hour aqedela ram mana mala itsakwano arthobela lesola la Jehova ke umametse ke le mokopani Limpopo kamaranrang a station sa Thetha fe amplela re kima thobela gogo Limpopo le alocha thobela ke khomo ya mjati a ke re la re kwa a re dumela Bishop ke umametse ke Sara Phirika zone 12 a re dumela Bishop ke umametse ke Alina Malale ka Everton Road wena umametse le ka Rutwali too easy ke umametse ke le kamana ka Afater Dal ke pale Satani Malaisa ke na dumela ntate Archbishop Lefa Pheto go mametse ke le zone 14 Sebokeng ke ntate Moruti Sedi dumela Moruti a re ke mametse Bishop wa ka ke le rato ka mara ka mfanga a dumela Bishop Wale 2K ke mametse le mme wa ka ke di ka Orange fa Malaisa ke na kwa no re dumela Moruti wa ka umabese ke ntwa ke Olifant ka Palm Springs section ba re ne re sa hopola re a tša Moruti re hopotse gudi alright a re ke Thabati Sejabaledi wa Khaleso ko mokopane ko Limpopo o nthumeletse leina la gagwe kamka a re bona ke go theleditše samma ke re thobe wena mametso le ka para Moruti wa ka ke ntse go mametse ke Mathoriso ka Everton Malaisa re ke mametse ke le ka mana ka Samdela ke Pule a Samdela sa Solo ditamati sele nna la ga nyala ga ditamati nda mana tamati dutsi mo no Taylor Park hey go on athi ewa mfundisi Bishop ke umametse ke Tina ka mfamo ka extension 8 adumela Bishop ka ke umametse ke le zone 12 ke Nteboke bana ke kopane moholo wa Orange fa Hanso moholo bana la moba ke mabane moholo ne ya ka frena khinga maoba ma dumela Moruti le fa mamusona le wena ka zone 10 dumela Moruti wa ka Bishop Wale 2 easy ke mamello from extension 15 Everton West are ke mame da Bishop dumela mama siteng wa Zenex o mametse until the last hour Hotzon da Lefa Pheto ke mametse ke le zone 12 Sebokeng ke nna Pinky Mthimkhulu dumela ntate ke mametse ke nna Maki Khoza ka zone 14 Sebokeng Moruti Wale 2 easy ke na lo wena ngi nyane mguni ka Orange fa awuthandi Sonta sena re lo kopana zone 14 Sebokeng mo teng re mema motho mo lemong ya reng ba se fese selemo se fedile ke hloka boteng ba ha o ipontsha hatse ke sotleile ka dilemo nkosi se fese mo teng re tlaben re ke sotleile ka dilemo hona le batho lemong sena dilemong tse fitileng e saludutse ka sephiri se ya o qeta e saludutse ka bohloko ba ya o qeta sontang sena re tlabere re tloho re tlontsetsa morwalona le bohloko bona ho monga bophelo sonta sena zone 14 ho reng ya leshome le motsomo re tlabere re ha re qetella le mo sena sa 2022 sa 2023 se kekebe sa ba sa qala
ke ntse ke le sena seo ke leng sona ke a tseba ba bang ba batho no ipatile ka baka la bohloko bona ba o theosang o nyolosa ka bona ke a tseba ba bang ba batho no ipatile ka baka la boemo bona ba o phelang ka ra bona ke a tseba ba bang ba batho no phela ka dipotso tse senang dikarabo o phela o ikutlwisa bohloko o phela o hweletsa empa o sa fumane dikarabo baba ziveze ka 11 o'clock sonta sena lo wena wa neo ya semoya ke a o mema mo re tla be re hlophisa leeto la o qetela la o ya mahaheng tlo ba karolo ya leeto lena le kwalang selemo sonta sena ikatumetse ska ba salla mora bohloko bo ba ha re bohloka ikatumetse sonta sena ska ba salla mora o bana mo ha o tlora ha o thewela re tsama re ya lona ka 2023 wa tlameha esamuti ke batla o bua le batho bosumba letsatsi lena ba reng ha una se sekalo se ke se hloka moruti e ba lena le anqeta ke ne ke nahanne ka re kana kwena le tlabe le se le fodile empa le e ba le anqeta afapane maqebana e mongore le e balaka ke hotswe ke hlekefetswa ke ntate ya neng a nkentse molekano wa hae a nhlekefetsa ka motabo ke sa hola hloile motho wa monna re lo holetsa ho monga bophelo ha o ntetsetsa le ha o sa bue lebitso la hao o na le batho ba dutseng ka ramanyalo ba dutse ka Leqeba e mongore ha ke tsebe le hore ka ra lenyalo lena ne ke batla ho na le batho ba butsweng Leqeba le ke bana bao ba ba tswetseng empa bosung bona ho na le bandage e tswang ka hae ka musong bosung bona ke batla o bua le batho ba re e balaka moruti ka reng ka robala ka setsoe ke batla o bua le motho bosung bona ya reng ka baka la Leqeba lena ha ke tsebe ho baneng batswadi baka ba ne ba ntlisa lefatsheng e mong ke motjha ya bua mantswana Leqeba e mong hore ha ke tsebe hore nna e be le thabo ke ntho e sentse ke tla e fumana o moyeng dumela 0630737540 ha o hloke le hore o bitse lebitso la hao hlalosa fela boemo ba Leqeba ke re ha re ya thapelo ale motho ya re ke fetotswe lekgoba nna bophelo ha ke tsebe monate wa teng o mamedi dumela kwala radio ha mme wa ka ha o ntetsetsa ka boikokobetso hle kwala seyalemoya re lo fodisa Leqeba e mong Leqeba le mo qetang ke la ho hloka kgotso ka hara lelapa lena re lo bitsa 911 emergency number ya lehodimo e mong Leqeba la hae ke la tsotleo e kana o lekile tsohle tate re a dumela ho wena ha rena matla o mamedi kgotso moruti wa ka kgotso hle Leqeba le nna ya nqeta o mamedi mo amen
Amen. Mamedi wa ka dumela. Mamedi khotso. O le fodisa Leqeba lena. O moyeng khotso. Dumela ntate moruti. Khotso mme. Le kae mepa? E ka mohau ke a phela. Ntate moruti ke bolawa ke leqeba la ngwana e kileng ka motswala. Ke na le leqeba la lesea la ka ntate moruti. Ngwana o iphile naha. Ngwana o itsamaela fela o nkile ka rantlo. Ha batle sekolo, ha batle next o nkiwe ke lefatshe. Ke setse ke le mong ka re ha ka tswala bana. Ba iphile na kopa le ngatedise moruti. Maleng teng tate Modimo a bue le yena. A kenye letswalo ka rapelo ya hae a kgutle. Ke a leboha ntate moruti. Sure. Mamedi dumela. Ntate moruti. Khotso ntate. Ntate moruti wa. Ntate ka mahao. Ntate moruti Leqeba. Leqeba le hanang ho fola ntate moruti. Le ke dulang ke ipotsa ka matsatsi ohle. Hore e be le thabo ntse ke tla le fumana na. Ke a leka. Waleka. Ke a gapedisa moruti wa ka. Sure. Hore di fete. Empa itse a ke kena ka sheko ke tswa mosebetsing. Ke sheba morwetsana wa ka. Aish. Taba kutlwa bohloko bo boholo ntate moruti. Ha ke hopola hore santsana le monyenyana a sana mmae ntate moruti. Ke Leqeba le leng hore le a nqeta ka matsatsi ohle. La ke dula ke ikisitse bitsong la hae moruti wa ka. Ke a leboha ntate wa ka. Danke moruti. Moruti ke qetwa ke Leqeba la ho hloka mosebetsi le khotso moyeng wa ka. Ke melaetsa ke fumanang kwano. Moruti ke ikopela ka mehla ha ke robala. Hore Modimo a nke bophelo ba ka. Ke se ke ka hlola ke tsoha. Ke momamedi wa seyalemoya sena. So ka thi bophelo bo boima tjena. Moruti Leqeba la ka ke mosebetsi. Ke tsela o sa ipolele lebitso ho lokile. Hona le mong Leqeba la hae ke o hloka lesea o bitswa ka mabitso wa rohakua wa songwa e mo lenyalo le la bala fela o kene lenyalong le leng le lona lena ha le sa le monate ka baka la o hloka khotso ke Leqeba na le mothjareng ha ke ne ke sa tsebe ho rotlisa ngwanenwa lefatsheng ko itlisetsa bohloko bo boka moruti ha modimana ka ntlhonolofatsa fela ka lesea ba la o hloka lesea la nqeta sa kae ka naneo lena di monkisa kae ka naneo lena bosung bona ntseng jwa ka te bophelo ke ntho e jwa moruti ke ngwana batswadi ba ka ha ba buisane ka tlung ntho ke Leqeba pelong ya ka moruti ke qetwa ke Leqeba la ho hloka moo ke dulang teng o mamedi khotso Khotso ntate Lefa Pheto. khotso ntate wa ka
ntate wa ka ntse ko mametse bosiung bona empa ntho tse bohloko tse njang di teng ka nkeke ka di hlalosa kaofela empa tse bohlokwa-hlokwa hobane Modimo o bopile monna hore o tla ja mofufutso wa phatla ya hae. Ke ikopela mosebetsi ke itshebeletse ke je mofufutso wa phatla ya ka. Sa bobedi ke kopa kgotso ka hare ntlo ya ka ha ko mpende. Amen. Mamedi ke kopa mo leng teng o eme hantle o dule hantle nna le wena re tle re thapelong nna le wena re tle re lo kopa nna le wena re tle re lo bua le monga bophelo nna le wena re ke re lo llela ho tau ye kgolo ya leloko la Juda nna le wena re ke re lo bitsa 911 ya lehodimo nna le wena re ke re lo hweletsa ho Modimo ena reng ha re hweletsa ho yena wa re araba nna le wena tlong re tle re khutlele ho yena nna le wena letsatsing lena la kajeno re tle re ise maima rona ohle o ntate ya mosa o ntate ya mohau nna le wena bosumba tsatsi lena wa tshwaneleha re tle re ya ho yena re khumame ho yena nna le wena bosumba tsatsi lena wa tshwaneleha re tle re retolohe re tle re lo mohweletsa re mo meme ka hara mesebetsi ya rona re tle re mo meme ka hara malapa a rona ke yena fela a tlo fodisa qeba lena ke yena fela ke yena fela a tlo re hauhela ntumelle bosumba tsatsi lena ke tla ke thapelong le wena ntumelle bosung ba letsatsi lena re tle re lo hweletsa ho Modimo ya tlo tla re hauhela ka maqeba rona e re phelang ka hara wona ntumelle bosung ba tsatsi lena re tle re lo hweletsa ho yena fela hobane ke yena fela ya tla re arabela ntumelle bosung bona re tle re lo mmitsa re tlo re lela ho yena a lo tlamella maqeba rona ke a thapelo Tate ho Modimo mora ho Modimo moya o halalelayo Kriste mabaledi wa maphelo a rona khoboshiane le fika la botshabelo ba rona Modimo ke rona bana bosung ba letsatsi lena
ha bana ba hao ba ne ba ngodisa mabitso a bona. Ba bang maqebana ba fumane ka baka la ho rata. Ba bang maqeba ana ba fumane ka lebaka la ho tshepa. Ba bang a maqeba ana ba fumane ka baka la bana bao ba kileng ba ikgodisetsa bona. Ba bang maqebana modimo ba fumane leetong la bophelo ya ba mohlanka wa hao ha nyolosa thaba potso ke reng maqeba a leng matsong a hao a nka kae a re ke a nka tlung ya metswalle. Ba teng ba bang bosung ba letsatsi lena ba maqeba ke ka metswalle. Ba teng ba bang ba maqeba ke ka lebaka la balekane ba bona ba fumadi ba bona. Ba teng ba bang ba butse maqeba ke ka lebaka la batho ba kileng ba rapela mmoho le bona. Ba teng ba bang ba batho ba butse maqeba ke ka lebaka la batho ba kileng ba nkakano ba kena lenyalong le bona. Ba teng ba bang ba batho ba na le maqeba a nka motho a mo kenya kare ho lelapa la hae. Motho a fetoha hobane motho wa fetoha le a fetoha a rerisi ka hona re ka hona modimo thewa moyo halalela. Modimo o tlile dillo tsa bona. Jehova o tseba mahlomo la bona. Modimo o tseba dipelo tsa bona. O tseba boholo ba maqeba bona. O tseba le nako eo ba fumaneng leqeba lena ka yona. Ha re ya re qetella selemo re re modimo fodisa ke hona. Fodisa maqeba bana ba hao ba kgutlele ka hara tempele ya hao ba ilo sebeletsa. Ba kgutlele ka hara tempele tsa hao ba ilo rapela. Modimo ba kopang mesebetsi ba fe mesebetsi. Ba kopang bana ba fe bana. Ba kopang kgotso ba fe kgotso. Ke a rapela ke hona modimo ke rapella malapa. Kgotso ha ikebe teng dikgulakgulano di fele. Ho se tshepane ho ko fele modimo. Ntate re a rapela re hwahla wena re bitsa wena tau ye kgolo ya leloko la Juda. Ba teng ba ba modimo re ke na le leqeba la kula. Ke kene ke tswa dibakeng tse fapaneng, dipetlele tse fapaneng, di-docteng tse fapaneng. O modimo ya wa kgauelo, o modimo ya fodisang. Ke re ba fodise ke hona. Tlamella maqeba bona modimo. Re hoeletsa ho wena. Tsena tsohle modimo re le kopa lebitsong la hao. Lebitso ke la ntate, lebitso ke la mora, lebitso ke la moya o hallang. Ya dumelang a fole a re amen. Lefa Pheto, le sole la Jehova.